Feinripp Adventskalender. Türchen 8. Geht ein Reh zum Arzt. „Herr Doktor, ich habe schrecklichen Haarausfall.“ Sagt der Doktor: „Ich überweise Sie in die Reha-Klinik.“ Schallerhett, weil's geil is. Haben Sie schon eins? Jetzt zugreifen.